What you doing now? Bros, this one wey you dey come, wetin happen now? This one wey red and red, where you dey go? I be criminal. You dey see me with mask. Ask me say I be criminal. How you go see criminal dey ask am say who? Oh, you see me with mask. They write criminal for your head. You no see wetin I wear? Oh, wait, wait, oh, wait, wait. I don't understand. I don't understand. You be criminal now. Wetin carry you come join us like this? Wetin happen, man? Na this house wey dey here so. Na that house wey dey there so. Na the house I go say make I go rob. That house. I see one big dog for there o. The dog big big. I wan enter, come say I don. You no carry gun, you for shoot am. That dog wey dey chop man. My gun no get bullet. I come say okay, make I come hide for here, sit down here with una. Make I sit down here. So in the night, so the dog go don sleep, I come go rob. Well, but wetin come make you wan thief like this now? Wetin wan make you? My elder brother na thief. He dey rob. Another one na cultist. And me now, if I say I no thief now, that one wey be cultist fit come kill me. If I say I no go rob, that one wey be criminal go come rob me. So the thing dey our blood. So for all now, na family now, na criminal. Na criminal we be, dey our blood, we dey rotate. That's why. Abeg, I fit sit down here with una. Abeg. That's all of una. I like you, I like you. You fit even join me, we go go rob for the house. Fire you there. Papa. I be wan beat you for there.